Аки значи, кате куве Андреј, ки соба. И соба вечини пе 1109, е ситу стоп, е ситу чистачка, е ситу и клима. Ека на куве, джари прав. Е, и да неја ту десно, е ситу кате о Абдесана, купати Лорсум, чужо купати Лаке. Чисто кола, вредно за тие пари. Е, и шора, дисо и свети ни шора. Ека, и да неја ту налево, после круг, пола десно, лехче кој напред, и си ту испална. Е. Наш? Аке испална, аке налево круг, и да неја ту ки пупа. Е, Никола? Ек. Ек, катеа мора хотели. Ари растора катеа. Ама, на не вези, ека те мало саба луко аса. Сабале, аки ще ти дикен. Мало саба луко, тараса. Е. Ека, джара, аки о сниматели, мате бистрали. Спреми сали лям теджа ко... ко спа. Ко масаже, ко хамаме, ко... базентия, ко бастуни, аз... сауне, лавуча, са. Е. Наштин ти че рав, айде мој напетухи, маз бетинем. Айде, акана, джаја дале, направо три чекори, четири чекори, пет чекори, надесно лево круг, аке тајна кала, никер. А, сала, е. Аке тајна, аке ленгри соба, тројка. Два плюс еден. Побари собари, чош нико тани. Не, лям ти пишки? Е. Бучукар. Е, значи, ака на спреми ме са очави. Джаја лаки. Ленту маре сока пиен, сона пиена. Хајден. Очао джелоте локол. Наш ти си кавот ме го купатил. Джелоте локол. Карта ма би спреми. Хајде. Лето ке те хоми, како е лайф кола. Так, кава хом нико. Пиреја, пиреја, право, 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 аке о лифтија. Значи, шајте жаме ги лифтеја да нам не проблем. Аке, издинеја само кате. А оло лифти. Е, дик се шука рипа, дик. Аке, а оло лифти. Качу, ово лифтеја, хајде, куп, куп. Те сте мите ме сар куена. Качу, ово лифтеја. Еке, кана куджам, а кана са паше ка сними нами. Маа са, обу булице, еке, дик. Дик. Данијо, са паше ка сними нам? Да, бе. Кај ви купа? На, качо. А? Качо. Дик се, дик. Дик, дик се лифти. Дик е, дик, убрал дан слики нами, дик. Дик, дик. Дик то и нето. А пенте ванишни? А, јако. А пенте ванишни со не сми не едзедно? Сар на смината. Набе чико те шуди пенџи. Само џувља чико те шуди. Ака? Ака на сам отворен го мангол. То си си околу се пале, не ги сабале. Аке? Аке каде мушко? Еге. Аке сам женско. Ти се обликувал, но тоа му кио пешкирија. Еге значи. Женско страна е нито. То шкафи, то околу ти ше те буча. Мушко. Да, добро, добро, ке више патеки си ту ја. Екра, значи, налево джаја, ченефија. Ченефија кате масажи. Аке, масажи. Надесно, круг, ченефија. А кате ништо нали, ченефија, са ченефија. Екра. Джаја право, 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 право. Право, куе, куе, право. Копе джаја ти геми? Е, ака на значи. И на намен налево, надесно, огледали, фотели, надесно, пале огледало. Еке. Ако на хари налево, и на намен, акета на базенти, 2 метра со 2, на телегор, 4 метра дубина. Еке. Еке тано. О базенти, налево и на намен, о тренинг. Еке. Ой ми ляга на ка тренинг, на ка те. Као, здел теги, акова. Са, радо, радо ќе те тренија тук и те. Са. Ека на. Челак. Ака тари си сонане.
Ακαθαρισί σονάνε, ακαθαρισί σαούνε. Ε, κοιτάρε, άκ. Ε, δείξε. Ε, δικαίθω σου καρύπα. Ε, κάνα κάτι. Τα τσάρια του εκεί, ας τα πω να τα ταράλας, ε. Τα ταράλας, ας ταράλα, πέ κάτι. Τρία να μινούτια. Έμα ακαθαρισί. Ακαβατανό, μπουχάρ οδασί. Ε, και μπουχάρ οδασί, να γεννάμε στο εδώ, αν έμα βέζει. Ας τη δικαλά κάνα κάτι, α, κάτι τεκόβα. Την αντζοβή του και άλλα. Σα γεννάψε ακόμα. Έκανα. Ήταν άμεν. Ακή ήταν η σάουνα. Ακόμα ήταν ο τούσι. Ακή. Σοκ τούσ. Ακή ο τούσι. Έκανα. Τζε να λέω σαπούνια. Σαμπούνια. Χαμάμα. Ακή ήταν η χαμάμα. Έκη ήταν. Δίκαι στα λίσινη. Έκη. Ίσο η τάτη πά. Μπούσου καρή πά. Ai, te pana udar, am atică o dată. E, că tare. E, că ajar, znaci, domnul meu, tu menge, acaba prestavuvanie, e, că te, texti, cu coronarul, ajar, ne-a supișin, ne-a mangal. E, dacă te șate veșetul, că ti kafa, tu moabeti, tu life, e, e, că te fortele, cola, sasă mange, ai. Dico aver di chiba, cadi camen, za nekoliko minuti, se vrake amena, povtorno. Amen tu menca, tu men amenca. Omule pe mulenca.